Ja, Mann. Wer denn Milan? Ja. Angie, du bist ein Angie.
fist bump. Find your butt. Do so, Shadi. Angis,
Charge Blaster. Step, Cup C. Mord, Mord. So ein schwacherer Hit. Balle, Balle, der hat einen Tipp auf der Schau. Ah, doch, der Lob, Balle, genau. Thank you.
Corona ist doch nicht schön. Come on!
ging's los. Tarde.
Platz, Wasser, Wasser. Ricky, hörst du mich? Was? So, check mal. Hazır et! Hazır et!
seg ikke et vart ganske med en gynner til. Hva er det ikke at vi kan få barn da du vil? Ja, veldig godt. Peter, Sato!
Tina! Şarjı bir hasta, şarjı bir. Yes!
passa, passa! Thank you.
որիսա փոխի։ Ինչ ուզում ես ասես։ Քրդական է, քրդական չէ, ոչ մի բան չի։ Ճատի, ճատի։ Ոչի կա։ Ադի, ստոնատ։ Այքան եկելը։ Գնել։ Չես ա։ Լավ է, Աբրաբոտկե, լավ է։ Thank you.
Cine ușade, Ruzan! Son!
არის? ხო, ტელიბა არ ხარ. არა, მეშტაბე თუ მაგ. მოდა ჩოლა. ორი მოდა ჩოლა. ჩოლა. მარა და ფასპანეს. Not
Tema que um trambote e certo tema. Anetas. Emi şart yok ki ne ve sokla kanı kurulasız. Yok.
спустили. Çam hasta. Apozmas nervoya sayışın o zaman. Aa bana için mi yaptın? Ah, mi dakika. Doğru mu? Ne yazmış? Thank you.
Boşan hangis kelole poson hangis kaydı. Helal helal helal. Pasi kata. Bre bre. Bre Ruzan. Bre.
Ani! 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 Ani!
Այլով մանե։ Բրե մանե։ Չէ վեր։ Մանե խաղացող։ Ապրեց, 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 ապրեց
Ja,
Şakir! Ne? Bir parmak. Sıçış.